Zai mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Noóile Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hádis corif ibár mazé pec goijjé, agobar hoói diyé. Añí hotá uán buzáibolla saidde, añárar koumor bútore cíkkata manúic, ofuzatta manúic asé, ítara apna zagar mazé nizor monsobot ham gorí nofarér, hoói nofarér, de sobob óilde, hádis corif ibár mikká zodi añára nozor anai sai, ze hádis Rosul sallallahu alaihi wasallame pec goi agebar hoói diyé. Etolla bóliyoré añárar cíkkata manúic, anasar ókkol, hók manúic, apna zagar mazé ham gorí nofarér. Hádis corif ibáre añára mutala gorí sai. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: سيأتي على الناس سنوات خداعات، يصدق فيها الكاذب، ويكذب فيها الصادق، ويؤتمن فيها الخائن، ويخون فيها الأمين، وينطق فيها الرويبضة. قيل: وما الرويبضة؟ قال: الرجل التافه في أمر العامة. Hádis corif ibá Imam Ibne Maja rahimahullah tañí rowayat goijjé nizor kitabor mazé, hádis Sunane Ibne Majar mazé 3207, yani 77 nombor hádis. Endilla Musnad Imam Ahmodor mazé yó hádis ibáre ekhraj goijjé 7912 nombor hádis hísabe. Hádis sahih. Nasiruddin Albani hádis ibáre tasih goijjé. Hádis corif ibár mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde ki, alan nas mani alal ummah. Nizor koumor uore endilla hodún thaim aibó. Bosór ke bosór, sanawatun khiddaat. Ek bosór fura no zaibo goi. Sanawatun khiddaat, yani dagabazi, dókabazi, ferokbazir zomana ókkol aibó añár ummotor uore. Thaim ibár mazé misáre háñsa hoibó, ibá manúic háñsa manúic, misár eriya. Toi zibá háñsa asé, íbar hoibó de ki ibá misá. Zibá háyen asé, íbar hoibó de ki ibá amanatdar manúic. Amanatdar zibá asé, íbare háyen buli hoibó. Yani uldha fuldha ói zaibo goi. Kéyal goijjó né hotá? Amanatdar maincóre hoibó de ite háyen. Háyenore hoibó de ki ite amanatdar. Misáre hoibó de ite háñsa. Háñsare hoibó de ite misá. Te Rosul sallallahu alaihi wasallam muúmikká aró ki hoór? وينطق فيها الرويبضة. Thaim ibár mazé ruwaibedaye soddari goríbo, nehaingiri golaibo, íbaye netagiri golaibo, zimmadari zin asé bekkín te goríbo. Ar dhoóñr dhoóñr hotá hoibó siyasotor mutalleka. Te sáhaba keram ókkole fusár lodde ki, ruwaibedar mani to no buzílam, ya Rosulullah. قال: الرجل التافه في أمر العامة. Yani الرجل التافه mani nirac manúic, third class manúic. Decór mazé ite fosím mikká, yani moktobor mazé de furkaniyar mazé honódin de théng uddá no de. Nuwaz duwa de no zane. Ailla cécca manúic, bas gas haçiyóre zindigi goijjé, dini cíkkata ók, mane duniyabi ók, dini ók, honó elóm nái tattún. Duk danga goríyore, hoctó goríyore, bou fua faillé, honódin furkaniyar mazé fonná foribólla de noubot no. Endilla gorib manúic beca beci asé to. Endilla nirac manúic, ebbere third class manúic, íbaye soddari goríbo, yani siyasi hotábattára hoibó. Ammatun nas loiyóre taalluk raké de endilla hotábattára hoibó endilla maincé. Nirac maincé. Dhoóñr dhoóñr awaz di. Tar gola dhoóñr. Maincé íbar hotá fúne. Kéyal goijjó né hotá? Toi e thaim uggúa endilla aiyér. Toi ehón añára Rohingyar hálot mazé endilla ógiyoi giyé. Rohingyar hálot endilla ógiyoi giyé. Ibá hádis ibá añára Rohingyar uore tatbik ór. Ziyánor sababe añárar koumor bútore bála bála cíkkata manúic, buzwala manúic, zar dara siyasi ham óibo, koumor mujtamar ham óibo, ítara attún adbot dibo, ítara hoór kiyá, endilla hodún maincé nehaingiri golar, buijjó né hotá? Tar baade soddari gorér, siyasi hotábattára hoór, ziyánor duara bálagun át bóut diyóre bóri, tará honó hotá hoilé mottor, índilla thatthai goré, híngsa goré aró. Dóilla bodhilla dase, kila kal goríyore taráre, yáni, hotá ar hoitó no de. Hone soddari gorér, ú ar rojul tafe. Ziba gonat uddá no accíl. Ehón añára sukánai sailé añára Rohingyar koumor hálot endilla ói giyói. Te yián kiyá óiye de, endilla ónor sobob ki? Sobob óilde ki, añára decór maincé to beci ailla hicca manúic. Mosjid madrasar mazé, yáni iskulot, madrasat fonná foijjé de beci hom manúic. To ocíkkata beci cíkkata tanor. Manúic ezete Malaysia giyé, Urupa, ze Amerika zai foóñiccé, hodún Bortaniya zai foóñiccé, hodún Saudi Arab foóñiccé, hodún Dubai foóñiccé. Ére Allar rahámot, honó zagar mazé ítare duanor mazé sóri goijjé, ek bosór dui bosór sóri goitté goitté duandari keéngorí goré cíkké, tar baade te nize baade duan diyé dui dar dar gorí, attiyo sózon íte báiyore ainné, uitare ainné, uitare ainné, eén goitté goitté fura tar dase guccí bekkún loi aiccé, Saudi Arab, Dubai. Te dase endilla sipari goitté goitté te uggwá dase foicáwala ói giyói. Emotta óre zette Mog Bormaye zette añáráre zulum gorér, tar baade dase añárattún ítarar, añárar pablikore hefazot goríbolla, zulumottú hefazot goríbolla añárattú tonzim hoilé hoó, faáthi hoilé hoó, ziín hoibá hoó, endilla hodún añárattú zorurot foribó ri. Tóile ehón onorá tonzim banaibálla bóliyore, faáthi banaibálla bóliyore, añára zette bidec aiccí de manúic zattú foicá horí óiye dóro, bebecá tebecá goríyore lak lak thiañ malik ói giyé goi. Manúic ún honnún, ú gas bac gorí háil, gas bac haçiyore háil de ó decót, cacbac bac gorí háil de manúic úna. Buijjó né hotá? Elemor ikká saite gele ebbe sifir. Ar rojul tafe eri motamuti, betha hotá. Itattú miliyon miliyon thiañ malik ói giyé. Ehón añára faáthi banaibálla bóliyore Aminul Am, zibáye edara kamela gorí de honnúa, zizattú miliyon miliyon thiañr malik óiye, íte siyasotor etebare saite gele, elemor etebare saite gele, hár etebare sifir íte, ar rojul tafe. Ítare zimmadar banaibó ri añára. Zehetu zimmadar banaibó ri de gele, añára to thiañr zorurot, foicár zorurot. Añár zibá cíkkata manúic asé, húciyar manúic asé, demagi manúic asé, ítattú thiañ nai, íte sifir. Tó, e talato bái, halato bái mili faáthi uggwá goijjé. E faáthir honó Saudir dak diyore gona foribó faáthi. Añárattú endilla ói giyé mosola. Íte uggwá banar, íte uggwá banar, íte uggwá banar, íte uggwá banar, ebbere hísab saráin. Óre kiyá, ó koum zulum, mozlum de tolla wa. Koume zulum hádde tolla. E faáthi bana foijjé diya. Te ére faáthit foundation ziba asé, asas. Íba banaibar somot de zimmadar zun asé honó, zattú foicá ale foicá asé, ítara íte íte. Ofisottu manúic asé de honó, íte ítarar hédmot gorér. Ítara giyé óibo ri. Yáni hádem óibo ri, íte mokdum. Honó aró rojul tafe. Emotta zaite zaite íte hon rastattú gile, keén goille añárar koum unore zulumottún enkaz gorí faijjum, basai faijjum, fikir íba nai, ítattún eddur demak nai. Ar íte zetarattú elóm asé, cíkkata manúic, buz asé, íba ítar muúntu hotá hoi no farer. Thiañ foicá bekkún tattú asé de, ítattú thiañ foicá nai. Foundation hondilla hóraf óiye de ekkán de. Te ziyánor sobobe zaiyóre añára kamiyab no óiye de aijja etodin foijjonto ya. Iya ze manúicottún miliyar miliyar thiañ asé, íbare ze zimmadar banaiyé añára e tonzimor. Honó din honó musibot óile íbare tonzimottún felaibálla buli asé, íbare bekait goríballa zodi sinta bábona goille, íbare hoijja bazai baade far tonzim íbare dua gorí gorí íbare fela fore. Eçé háttukka boni zargói, eçé háttukka boni zargói, dua boni zargói. Ítare felaito saile, ítare hoile tor monsobottún dami zagói en hoile, hámaha noóile ítare mara dara gora forer, noóile tonzim dua ói zagói forer. Íba ar no lamer. Íba hoódde añáre monsob diyo tuáñra. Diba dasa, abar dasa, aijja etodin foijjonto hédmot goillám, thiañ foicá hóros goillám lak lak. Aijja er tuáñra hoódde ki añáre monsob tuáñra ar levelor. Hon sobabe tuáñra monsabot tuáñra lor, en sobab zaher gora foribo to. Foundation háraf buijjó né ze? Zodi cíkkata maincé zodi ham yián zimmadari loito, itu endilla kanun, rule ufor de banaito, tonzimolla buliyóre, ze rule hísafe hono monsabore, hono maincóre monsab diya zaibo de 1 bosóri muddot, 2 bosóri muddot. Ite ham gorér né no gorér, bála gorí. Kanune ufor de ite to nize baze fori zagói forer de, añáttu hoijja baze itare fela no forer. Yíanor koume bútore endilla ufor de kanun, nizam, rule, dostur ín nai. No tákar sababe yá tonzim zibá íba banaiyé, íbare felaito saile tonzim dui zagói forer. Íba no forer, nize monsobottún lainto no sarar. Kiyá rule nai de, kanun nai de, ufor de nai de. Ín kene de, ó ar-rajulu tafe zibá asé, íbare añára zimmadar banai de tolla. Íba siyasi hotábattá rakór. Kéyal goijjó né ze? E foundation hóraf óiye de, tolla buli añárar zaá ziyán mumikká no zar, kintu añárar koumor bútore beci ofusotto, ofusotto manúic ókkol asé. Añára nozoror mazé dekí de no né. Kintu ítara apna zagar mazé ham gorí no fare de kiyólla, ar-rajulu tafe siyasi hotábattá hoó de tolla. Acá gorí buzí faijjó, malic maf gorí diyó. Añí koumor bálailla, behbudilla, mumikká keéngorí tuáñra ham goríba, inor mikká icára goríballa, añára hodin táikkum, hono hofaniya morottu giyé goi. Háilla beinna fúniba de hóde folana omuk mara giyé. Kintu añár hotágin onora tosjil gorí ore hefazot gorí raikkó. Eddin zorurot foribó, añí mori zonor baade ette buzibó onorar kimot ittar no. Íba hotá hoil din sóiyi óna. Ehón gom no laibo. Hoñtte mori gile goi tar baade asé, ette tuáñra kimot buli buziba de. E foundation hóraf óiye de tolla buli ore añára zaá ziyán mumikká no zar, ar zedún zulum, zulum hát de bái, en ókkol zun asé mozlum, pablik, ítara zulum hát iya asé. Hono kismor tagayur tobdil no, bolke zeta óta bec. Allah taala añára bekkúnore sóhi, zende Rosul sallallahu alaihi wasallam noduwa goijjé, mujlis goijjé, mujlis reshari accíl, endilla ufor de kanun, dostur, ín loi zin estedade kamil goijjé ítara Modina Corif zaiyóre, "وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة", e ayator benar uore. Endilla gorí añárar koumor bútore yó sóhi sóhi manúic Allaye toiyar gorí di, endilla estedade kamil óibolla buli ore. Bekkúnore Allaye ettefak, ettehad óibolla buli toufik douk. Toi eddur foijjonto rakír, maf gorí diyó, wa jazakumullahu khairan.